بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна цул тӀаьхьа. ХӀай лераме бусулба нах, хӀинца шу аьтто хир бу ладогӀа Къуръанан цхьадолчу аятийн маьӀнанга. Вай тахана доьшур ду сурат Ар-Рахьман чуьра 29-гӀа аят. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху шен Къуръан чохь: يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. Доьху цуьнга стигланашкахь а, лаьтта тӀехь а мел волчо, хӀора дийнахь, массо а хенахь гӀуллакхехь ву иза. Оцу аятан маьӀна хӀун ду аьлча, кхоллархо волу АллахӀ цхьанний хӀуманийн хьашт долуш цхьа а хӀума оьшуш вац. Иза кхачаме верг ву. Мелхо а цуьнан кхоллар дерриге а цуьнга хьашт долуш ду. Иза оьшуш ду, цо шен дола дар оьшуш ду, массо а хенахь цуьнан Ӏуналла а оьшуш ду, цуьнан тергам а оьшуш ду. Цундела ша кхоьллина долу дерриге а кхолларе хьожуш, цуьнан тергам беш, лелош ду кхоллархо волчу АллахӀа. Цхьа кӀеззиг йолчу юкъанна шен кхолларан тергам бечуьра, цуьнан Ӏуналла дечуьра, цуьнга хьожучуьра АллахӀ сацахьара, хӀара дерриге а Ӏалам галдер дара, духур дара. Стигланашкахь а, лаьтта тӀехь долу адамаш, жинаш, маликаш, кхидолу кхолларш хӀаллакьхир дара. Цундела шайн массарна а иза оьший хууш, цуьнга доьху стигалахь долчу маликаша а, лаьтта тӀехь долчу адамаша а. Стигаларчу маликаша къинхетам боьху цуьнга, реза хилар доьху цуьнга. Лаьттан охӀлуно къинхетам боьху цуьнга, гечдар доьху цуьнга, рицкъ доьху цуьнга, дарба доьху цуьнга, шайн дерриге а хьашташ доьху цуьнга, дуьненан а, эхартан а диканаш доьху цуьнга. Цуьнца накъост вуьйриш тӀехь, цуьнга кхойкху цхьа йоккха хало шайна тӀехӀоьттича, цо бен шаьш кӀелхьардохур доций хууш. ХӀора дийнахь, массо а хенахь шен гӀуллакхехь ву иза. Ӏожалла тӀехӀоьттинчун са оьцуьйту цо, дуьнен чу вала везачун дахар ло цо, доӀа дечун жоп ло цо, дехарийн жоп ло цо, кхойкхучун орца ло цо, цомгушчун дарба ло цо, халонехь волчун паргӀато ло цо, мискачун рицкъ ло цо, дог доьхначун синтем ло цо, гӀайгӀанехь волчун син паргӀато ло цо, къа даьллачун гечдо цо, цхьаберш базбой айбо цо, вуьйш сийсазбой эгабо цо. Ткъа Делан белхаш а, гӀуллакхаш а дуккха а ду. Паччахьаллин да ву иза, массо а хӀума шен долахь, шен карахь дерг ву иза, шен комаьршалла доккха дерг ву иза, иза воцург кхин бакъ волу Дела вац. Ша кхоллар кхоьллинчул тӀаьхьа, ша адамаш, жинаш кхоьллинчул тӀаьхьа, уьш теста ца дитина цо, царна элчанаш бахкийтина цо, жайнаш диссийна цо, ша вовзарна, шена Ӏибадат дарна, шена герга кхачарна, ша реза варна некъ бовзийтина цо. Дала ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла вай. Дала дехначун жоп лойла вайна. Хастам бу-кх АллахӀан, Ӏаламийн Дела волчу, церан дола дийриг а, уьш кхиош кхобург волчу. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.